Anjali. Om Swastiastu. Ring rahina mangkin, titiang sareng timpal titiang jagi maktayang pupuh jinader. Sadurungnyane, wastan titiang Ni Luh Putu Melianti, nomor absen 31. Wastan titiang Kadek Ayu Arisa Dewi, nomor absen 21. Om Awighnamastu Namo Sidham. Adeng adeng daweg bisa. Uduh, uduh cening pianak Bapak I Dewa. Eda pesan I Dewa ngangkanin awak I Dewane paling bisa. Nde pang anake ngadanin. Belog kelawanin dueg. I Dewa, depang suba anake ane ngadanin. Yen aliang bapa pratiwimba, waluya sakadi igaen anak ane ngalapan. Geginane buka nyampat. Geginan anak ane nyampat ento, anggon mersiang lelu ane ada sagelang wai. Anak sai tumbuh luhu. Disubane I Dewa nyambatang lulu. Ane sabilang wai punika makejang biin teka. Ane madan bulu. Ilang lulu abuh katah. Nah, ito yan darmayang bapa, yadiastun I Dewa suba maragi. Ririh tur tua. Patut I Dewa ngranggahin raga. Yadin ririh liu anu peblajahan. Inggih asapunika, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.